Ariana türlü gün namazda öyle orup gelip barbağın ceriz kalan çok. Kanday diagnoz koyun? Tramvastini glans bana deyen diagnoz koyuşkan. Almatı'a barıp da göründü, ayıqtan da ұшынды байтышты. Бірок ayıqtırsa болып кен мұны. Пресадка костного мозга бен ayıqtırsa болып кен. Біз үчін ай орыл отыд қызызды орған көрші. Еч бір жаңа мұндай орын қалабайм. Еч бір адамның балдар орыласын. 80 мін долар керек болады, азырынша 40 мін долардай чоғылды. Шанын. Kızım denesinde gögörü murundan da kan alıp gedet. Bastayan artına bir öz jürüş öz kerek. Sadike de barbay. Şkolgo barışın kalay men. Çoğun oyup gele çeğin görü öz kelet biz bar osile. Jaqında Rusmenen bolgon köçüstü jumuş otabız. Karajat topta otabız. Salamastar bu, ben Ariana'nın baykası olum. Ariana 3 yaşta, törül gündüm başta orup gület. Ayıp geçişsin kalayım. Türkçe'den operasyon hoş gerek eken, operasyon bazı 80 bin dolar eken. Ben Ariana'nın jaş görüm, kardıgır, karava, jardan bir kolacı. Akçanı çoğut bir kolmuşlarcı. Мен да қысымдан айығып жақсы болып кетсін қалайым. Балдарға ұқсап қысымда ойнап не берем. Балалық шағым бақытты өткізу үшін қалай тілеймін. Қысыма сіздердің жардаңыздар менен қаражатыңыз қоғылса, Құдай бұйырса қызым операция болса, балдар менен шоу ойнап күліп балалық чағын жақсы өткізсін дей тілем. Көз көрінгенде аман болсын деп берем. Ошо Арианаға жардам керек. Қайдыгер қарабай, ошо не береме жардам қылып қойыңыздар. Көп түкірсе көл болады дейді. Қырғыз елім, сіздерге ішенішім чоң. Көптен көп сұранышым бар ұшындай.